Deffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sain slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwm ots gen i, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sim web, byg cyfan oll am 3.90. Yn y benod dwytha o 3.90. Yng Nghartref, yr hogan fach a nifyr. Mami, tydi'r cathod sy'n hedfan ddim yn hedfan I mwy, ac yn waith na hynny, tydi hwn ddim yn gweithio be bynnag ydi o. O, bechod, ydi dy wiwar di marw, boi. Wiwar? Offeri deffro'r meirw? Rhowch ail weint i'ch anifal anwes. Offeryn deffro'r meirw, un pwff a rhowch ail wynt i'ch anifeiliad anwes. Yn hi, Uncle Donald, Helen. Sut fedre ti'n neud hyn I dyncl? Tydi cathod sy'n hedfan sy'n ddim yn hedfan, ddim yn gathod sy'n hedfan. Elwch, Unc, fedrwch chi ddim bod yn ddieflig am beth. O na, ti'n styfnig, just fel dy fam, roedd hwnna'n real snake os fi oedd na un erioed. Chi drodd mami yn fadfell yn y lle cynta. Dunk. Nôl yng Nghartre'r hogan fach a nifyr. Dydi o'm yn gweithio? Mami! Mae'n iawn, Mami. Anghofiwch amdano fo. Mae'n gweithio rwan. Yn y tŷ, melyn boring. Wel, dyna fi di ennill eto. Tydi gem ma ddim yn gweithio, ma'n ddiflas. A ma di malu. Iawn. Tydi'r beth ma ddim yn gweithio. Dydi'r beth ma ddim yna, rili. Does am bwtwm beth na fo. A be bynnag. So... Be oedd yna? O, ma'n bach sbio perig. Jaywalkers y ganol lôn. O, na. Zombies nhw. Hey boys, mae rhaid ni wneud rhywbeth. Mae fy Uncle Donald di deffro'r meirw. Meirw byw! O, tydyn nhw'n anwyl! Dyma'r dyfodol! Iawn, dyma sy'n mynd I ddigwydd. Nawn ni ddefnyddio Gwil fel abwydd. A fydd angen ei gymaint o sŵn as sy'n bosib a ei arwen I fewn I dwll bydd Endaf di dyllu yn y parc lleol. Hei, hogia! Ia, chi, ew, ma'n ogla yma. Bath I marw. A rwan mae'n mynd I gael eich sylw chi. Dilynwch fi, os fedrwch chi. Tralalalala, tralalalala. Yn ola fi mewn i'r bedd. Ydy'r zombi! Aw! Fe nesa troi! Aw, Dwi'n mynd I farw. Nes mam, bo fi'n caru hi go iawn. A caru Helen. A caru chdi troi. A Helen, nes I sôn am Helen. A ti'n mo iawn yn y bôn, fydd Endaf. Fi? Born I Wales, boi. Dwi'n mynd I farw'n Wales. Bydd Gwil yn dianc rhag y meirwon. Fydd yna ddigon o wylwyr I gyfiawnhau penod arall. Cewch yr ateb yn y benod nesaf os bydd na un o 3.90. Ella.